Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mautu babun kullun nas dakhiluhu. Wa qala aidan, kafa bil mauti wa'idha. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Anak korokana. Patasi. Sehat-sehat maneng muki? Ayo, Bu. Oh, tinro maneng kafe, Ibu, Ibu. Ayo, Bu. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Iya. Makkedai Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyana pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang melalaikan manusia, Pak Ibu. Makkedai Nabitta, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala, pakapiling-piling yatanna Puang Allah Ta'ala. Apa itu yang dimaksud oleh Baginda Rasul? Wassiha wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Tabe, Pak Ibu. Siare-are silessureng selletta iwenniewe, yalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, ada mereka yang diberikan kesempatan oleh Allah, tidak diberikan sehat oleh Allah. Idi iwenniewe, Pak Ibu e, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Tapi engka to silessureng selletta, Pak Ibu, sehat, maloppo badanna. Diberikan kesempatan oleh Allah, de gaga ganggui. Tapi engka siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala iwenniewe. Agero? Pammase hidayah dari Allah. Tapi Pak Ibu e, iyami naampai maringang ajeta tapajokka lokkoiwi. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, Pak Ibu, tapi he, pasti pada monroki okko bolata. Iya. Inilah yang kita syukuri, alhamdulillah. Iya. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalekki Puang Allah Ta'ala iwenniewe, Pak, Ibu. Mudah-mudahan pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, yes, iwenniewe mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malam ini adalah malam ketiga. Ri limbana lori pammasena alena ana'ta, silessuretta, Pak, Ibu. Almarhumah Ananda Syifatun Najwa, insyaallah. Beliau ini memberikan nasihat yang sangat luar biasa kepada kita, Pak. Alena ana'ta e, inilah yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'idha." Makkeda Nabitta, he, pancajiwi amateanna ana'ta tu, he. Syifatun Najwa adalah nasihat bagimu. Alena ana'ta ini adalah penceramah yang tidak bersuara, tapi memberikan nasihat yang sangat luar biasa dalam kehidupan kita. Makkeda, oh, iro pale yasengnge amateang, tania makkeda tomatoa, Pak. Nih. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyatu matewe tania tu tomatoe, tania to to malasae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ku rumah sakit. Iya. Bennengngi to matoae mate, tabe. Iya. Engka jolo tomatoatta elo mate. Tapi ternyata bukan orang tua yang meninggal, Pak Ibu. Tania tomatoae mate. Yang meninggal, apa kata Allah? "Walikulli ummatin ajal." Setiap manusia itu ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a," tidak bisa dimajukan kata Allah, "wala yastaqdimun," dan tidak bisa diundur. Iya ko nadapini batas pura pattantuangi Puang Allah Ta'ala, tomatoa togiga, anak-anak togiga, ko nadapi na jalanna, tidak bisa ditunda-tunda. Namu pekkogi batena mapoji alena. Silessuretta e Pak Lukman, de. Iya. Namu pekkogi batena napoji anakna. Iya. Sebagai orang tua, Pak Ibu. Iya ko iya yola bangsana nolai Pak Lukman, pasti, Pak, sakit itu. 14 tahun, Pak Ibu. Apalagi indokna. Indokna. Ya? Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. Beliau Pak Lukman ini diuji luar biasa, Pak Ibu. Ya. Manyameng tu nyawata idi, Pak Ibu. Ya, sukku mopi baineta pake. Ya. Kamu baineta pake. Alhamdulillah, siddi. Hah? Siddi? Mita pake naga dua? Masya Allah. Wah, ternyata lebih duluan ibundanya. Tidak ada yang menginginkan seperti ini, Pak Ibu. Makanya tabe Pak Lukman, insya Allah, "Wasta'inu bis sabri was salah." Mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sholat. Tapi he, alena anakta Syifatun Najwa, dalam Islam kita kenal, ya ko engka anak-anak kecelakaan. Iya, maka beliau itu adalah syahid akhirat. Artinya apa? Diberikan pahala yang sangat besar di akhirat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tetap beliau dimandikan. Iya. Kecuali yang syahid fisabilillah, itu namu de' naidio, Pak Ibu. Tapi yakinlah, barang siapa dalam Islam, dalam agama kita yang kecelakaan, apalagi iya anak atai anak mopi. Ya ko meloki mabbicara dosa, Pak Ibu, ahi. Megangi dosata ni, dosana anakta. Ko engka to. Iya, anak-anak mopi. Iya. Baru 14 tahun, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau memberikan pelajaran nasihat kepada kita malam ini, makkeda, "Eh, Pak, naobbi manenni keluargana, eh, keluargaku, eh, bapakku, eh, sininna bali bolaku, eh, anggotaku, anggotaku mana tu, he. Pakanjaki memenni pangatammu, engkau persiapkan dirimu sebelum engkau turun di tempat ini," kata anak kita Syifatun Najwa. Syifatun Najwa malam ini, beliau ini, Masya Allah, tersenyum bahagia di alam kuburnya. Amin ya rabbal. Beliau sangat gembira, Pak Ibu. Iya. Orang yang meninggal dunia, yang dia tunggu itu yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Alhamdulillah, malam ini engka kibacakan surah Yasin, apalagi, Masya Allah. Bukan cuma alena hanya kita, tapi untuk ini kita semua, keluarga kita yang sudah meninggal dunia, Pak Ibu. Takiringangi paddoangeng. Bacakan dia ayat-ayat Al-Quran, insya Allah sampai, sampai, sampai. Engka toje itu silessureng selletta makkeda de'na gaga hubunganna tau matewe sibawa tau tuoe. Pole kenroi besti. Nasa de'na gaga. Iya ko mubacangi de'na sanna lettu makkeda hehehe. Iya ko engka tau mappo makkoro ko loko gare mai. Makkeda ko de'na lettu mate ko gare he. Ubacaka ko Fatihah. Iya ko de'na lettu lisu mukku mappaui. Ya, apa nangka tau. Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Kita lewat saja di dekat kuburan orang yang kita kenal. Fa yu'rafu kana yu'rafuhu fi dunya, yang kita kenal di dunia, apalagi keluarga. Lalo ki okko sideppe'na kiburuna, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kita memberikan salam. Illa raddallahu rawhahu, Allah mengembalikan rohnya yang kita berikan salam itu sampai dia menjawab salam yang berikan salam kepadanya. Orang yang memberikan salam saja dijawab, dikembalikan rohnya oleh Allah. Apatah lagi kalau kita kirimkan ayat-ayat Allah, kita kirimkan doa-doa. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi kembali ke Pak Ibu. Alena anakta di malam ini di alam barzah, Masya Allah. Di malam ketiganya di alam kubur, beliau tersenyum bahagia. Dia menyampaikan kepada kita semua, makkeda, "We, kanja pagaje pale onrokku koe, Pak e." Aja na to masara ininnawa, Pak. Iya. Aja na namassa nyawata, Pak. Kanja paga onrokku koe we. Alhamdulillah. Masya Allah. Beliau memberikan isyarat nasihat kepada kita semua ini. Iya. Madeceng ni anakta, Pak, e. Iya. Kenapa? Engkani ko alam barzah, ya pu ya depa ni russengi, Pak, e. Makkeda kenroki je maletteppa je. Iya. Kita ini meninggal dalam keadaan apa? Tapi yang selalu kita mohonkan kepada Allah adalah tennapodo mana di akhir hayat kita, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Satu cita-cita tertinggi kita di dunia, Pak Ibu. Ya. Satu cita-cita tertinggi kita di dunia adalah tennapodo mana kasi ri wettu engkana malakal maut. Qul yatawaffakum malakul maut. Ketika malakal maut diperintahkan oleh Allah untuk hadir datang mencabut nyawa kita, kita semua ini mampu mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Masya Allah. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah, dalam keadaan bersujud kepada Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenang kena sinjai, Pak, e. Iundang yoko masih hai masih kan di Patarani Makassar. Masya Allah. Diundang untuk berkhutbah, setelah berkhutbah diamanahkan menjadi imam. Di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, de nana menre maroca aju makangnge. Ih, magi ji Pu Imangnge de na menre maroca tau e, Pak. Kenapa? De nana menre pole ko sujudna nasaba icabut nyawana ko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Esso Juma matoro. Alhamdulillah. Cuma gara-gara male de celengangi massai. Masya Allah. De namate husnul khatimah, tapi dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua terhindar ini dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu, engka seddi wettu tudang-tudangi Nabi Ibrahim alaihi salam. Kenal Nabi Ibrahim? Oh, Pak. Oh, tinro mani kamu, Pak. Oh, Pak. Tinro ki. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yang ko bolana, Pak. Takko engka mana tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Kata Ibrahim, "Waalaikumsalam." Loi nabuka pintuna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut, alena Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Bahkan semua nabi dan Rasulullah bisa berbicara dengan malaikat maut. Apa kata Nabi Ibrahim? "Aga kareba tu, partner, to massahabat je." Iya. Benneng idi makkokkoe pasti makkadaki aga je itu kareba, besti. Iya. Makkadai malakal maut, "Kareba madeceng mua, he. Melo ga male nyawaku?" Malakal maut nasedde, "Saya cuman hadir datang untuk bersilaturahmi denganmu, wahai Nabi Ibrahim." Oh, iya, iya, iya. De namaitta bertamu malakal maut, millau isingi okko Nabi Ibrahim, "Ibrahim, saya akan tinggalkan tempat ini nasaba engka tugas nalengnga Puang Allah Ta'ala." Apa kata Nabi Ibrahim? "Weh, aja jolo musalaiwi onrangi. Ada perjanjian yang saya ingin lakukan denganmu, wahai malakal maut." Makkadai malakal maut, "Siga nakuau paui." Engka perilawanna Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim, "Malakal maut, tellungesso sebelum melo muala nyawaku, lo laloki kasi mai pudakka." Makkoro adanna pakke. "Tiga hari sebelum engkau ingin mencabut nyawaku, wahai malakal maut, saya anggap engkau sebagai saudaraku, walako silessurekku. Lo laloko kasi mai pudangnga." Makkada malakal maut, "Iya migaro parellawamu?" Nasengngi miro. Oke. Labe'i malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, beberapa puluh tahun kemudian, Pak Ibu, isingkani nasaba madalanni wennie, mabela bolaku. Engka si tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Mawia Nabi Ibrahim nangkalinga semmangnge nasengai, pada jasa di ko semma-semmanna jero malakal maut. Tellungasso mani je kapang umuru kelo nabuka pintunna betul. Yang hadir adalah malaikat maut. Jadi, malakal maut, tellungasso mani ga umuruku? Makkeda malakal maut, tidak, wahai Nabi Ibrahim. Hah? Natambai ga Puang Allah Ta'ala nasedde. Jadi, makkokkoe Ibrahim e, meloka mala nyawamu. Masya Allah. Maselangi Nabi Ibrahim, de'ga je pale napuraki sijanci. Puraka mujanci makkeda tellungasso sebelum melo muala nyawaku. Loko kasi mai pudanga supaya saya mempersiapkan kematian itu. Makkeda malakal maut, tudang mokko je jolo Ibrahim. Pada je wita je ko emosi ko je itu e. Apa kata malakal maut? Sebelum saya cabut nyawamu, ada yang saya ingin sampaikan kepadamu, wahai Nabi Ibrahim. Taperhatikan, Ibu, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda malakal maut, Ibrahim, iyaro wettutta siruntu beberapa puluh tahun yang lalu, makanja mopi bolonna biluamu. Iya. Makanja mopi bolonna cappimu. Makanja mopi bolonna janggo'mu. Loko gare makkokkoe cammingi we ulummu e, cammingi we gare cappimu e, cammingi we gare janggo'mu e, magani. Eh? Oh, mapute manenni pake. Apa kata Ibrahim nasengai maputeni je? Siagani ettana mapute biluamu silessureng? Makkeda Nabi Ibrahim, "Mai, maittani, mattaunni, jangan kau minta, wahai saudaraku. Jangankan tellungasso, tahun yang lalu, engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi," naseng malakal maut. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Aputeni ga biluae, Pak? Aputeni. Pattampana malakal maut. Oh, Ibu. Aputeni ga biluae, Bunda? Pattampana malakal maut. Natampaini malakal maut. Makkeda, "Bicaweni matiammu." Yang kedua, apa kata Nabi Ibrahim? Apa kata malakal maut, Ibrahim? Iyaro wettutta siruntu biasa beberapa puluh tahun yang lalu, makanja mopi jiji'na isimmu. Cammingi mi gare makkokkoe, magani. Nasengai sippuni je, cappuni je. Apa kata malakal maut? Siagani ettana sippo isimmu? Nasengai maittani. Jangankan tellungasso millau silessureng okko iya, beberapa tahun yang lalu saya sudah hadir datang untuk memberikan isyarat kepada makkeda, "Eh, micawe'ni amatiammu, de'mi mujeppuiwi," naseng malakal maut. Silessureng malebbikku nennia tomatoa malebbikku engkae hadir. Jadi, yako maputeni biluae, Pak, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Matinroki gaje. Oh, iya. Iyako maputeni biluae, Bunda Besti, sipponi sie, duani pattampana malakal maut. Ya, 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 ya. Ibrahim, iyaro biasa iyako jokka ko diko lari. Iyako melo ko matinro mubuat bawang mi alemu, makkokkoe magani garehe, paressa gare alemu he. Ai, posoni je ko jokka ki, malakal maut. Iyako melo ki matinro, ai, urupi je GPU alewe na weddikki matinro. Apa kata malakal maut? Pattampako na iya tu. Semua perubahan yang ada dalam dirimu, wahai Nabi Ibrahim, itu adalah sinyal yang saya kirimkan kepadamu, makkeda, "Hei, micawe'ni amatiammu." Makanya iyako pedi-pedini lakkai pakai. Iya, pedini lakkai pakai. Ayo. Apa mulai ulu lettu aja, Puang Haji. Iyako pedi-pedini, pattampana malakal maut. Iya. Mata-matani biti, menre'ni okko pupangnge, tabe, micawe'ni malakal maut. Iyako engka manenni pole na de' mopa to sadar, Pak, Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyako engka manenni pole na de' mopa to sadar. Apa yang dimaksud tidak sadar, Ustaz? Engkani parobina Puang Allah Ta'ala de' mopa tasalaiwi jama-jamang linota. Oh. Engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Yang pertama adalah panggilan solat. Pole kenroi, Ustaz, naobbiki Puang Allah Ta'ala melalui, iya tu muazzingnge, pabbangnge okko lino, pabbanna masigie, itu adalah wakilnya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia. Makanya iya tu pabbangnge, Pak, tabe. Kenroi pabbanna masigie. Ya, mana muazzinnya masjid? Oh. Masya Allah. Nanti biyaumil qiyamah, setelah kita berkumpul di padang mahsyar yang dimuliakan oleh Allah, alena pawangi. Apa kemuliaan diberikan sama muazzin sebagai wakil Allah di dunia? Nanti setelah kita berada di padang mahsyar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadisnya, iyatu pabbangi okko lino, yang biasa muazzin, yang biasa azan di dunia, akan dipanjangkan lehernya oleh Allah padai lampena lonna jeparae. Masya Allah. Ya. Iya, jerapah, Bang Haji, jerapah. Hah? Jepara ku tepung. Jerapah? Iya, jerapah. Jepara kursi. Kadera besti jepara. Jepara. Iya? Buatan Jepara. Iya, buatan Jepara. Jadi syukurki, Pak. Syukurki. Akan dimuliakan oleh Allah pabbangi okko lino. Iya. Pada lampena allonna jerapah, jerapah, jerapah. Insya Allah. Tabe iyaro imangnge, Pu Imam. De ipalampeki allotta, Pu Imam, de. Pabbangi mi. Iya. Kenapa? Karena dia wakilnya Allah. Alena tuli gorai tau, alena tuli parengngerangi tau. Makanya kata Allah, "Saya akan muliakan hambaku yang selalu azan di dunia." Hayya 'alas shalah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, pattasie, paja-pajaini jolo maggas-gas motoro'mu, massempajang itu." Mengganggu je tau itu. Keren lah. Biasa tu ngaji massempajang ki pakai, wah, Masya Allah. Nasanaga tona je nasa ko de nailellung sase ko terlambat cedde ki, wai nabetta ki anggota e. Wai e tona tu. Wajar mattau-taungeng ko mattasi de gaga barakka'na. Kenapa? Engkau tidak peduli terhadap panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu panrita, iya ko iya engka jama-jamang mujama, namaittani mujama, na dega barakka'na, paressa gare alemu. Makanja niga ko engkani parobi'na Puang Allah Ta'ala, musalai muiga jama-jamang linomu. Iya, mupaddiolo muiga parobi'na Puang Allah Ta'ala sibawa jama-jamang linomu. Iya na jolo he nasa to panrita tae. Iya. Makanya kalau sudah ada panggilan Allah di dunia, hayya 'alas shalah, apapun aktivitas kita di dunia, tasalai. Karena kenapa? As-salatu ala waqtiha. Salatlah tepat pada waktunya. Ustaz, massempajang mokki je, tabehe. Iya. Jangan sampai kita yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, ya. Apa kata Allah? Apa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, jangan sampai engkau sholat tapi cala. Fawailul lil musallin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, celakalah mereka orang yang massempajang macilaka, Pak. Ibu. Ibu. Massempajang macilaka. Ini nih. Fawailul lil musallin, kata Allah, celakalah mereka orang yang sholat. Masya Allah. Weh, engka mopa ji pale yaseng passempajang macilaka. Alladzina hum an salatihim sahun. Siapa yang celaka dalam sholatnya? Makkedai Puang Allah Ta'ala, yang lalai dalam sholatnya, kata Allah, itu yang celaka. Apa yang dimaksud lalai? Elo-elo napa massempajang? Ibu. Ibu. Elo-elo napa? Yang banyak lakukan ini adalah ibu-ibu. Tapi Bunda mamparengerang, Adek. Ya, mamparengerang, Mak. Aja kita micai. Inilah gunanya takziah. Itu takziah tania untuk to matewe, untuk idi tau tuae. Bara sarekkoammeng engka ki siparengerangi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Bunda, jangan sampai tuli taseng aleta massempajang mokka aja, iya massempajang mokki je. Tapi kita lalai dalam sholat, inilah yang celaka, kata Allah. Elo-elo napa massempajang. Engkani mabbahanni kasi here. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya. Iya ko macana mani kasi mabattu matotta. Iya, atina. Yolo yorena na yabanna. Macana to. Iya, iya, pakai deh. Tapi tasukkuru ko engka to melo ba daripada degaga. Makanya idi anak muda, anak muda. Masigaki nalo masigi e, betta je aja na kasi tu mata tasuro mabange. Makanja toje tu ko bangsa tamana tu nama bang. Wih, masya Allah. Namu de to melo lo massempajang lo toki massempajang de. Ni jero mak baru. Maka kali-kali je sadana. Apalagi ko subui nak we. Aja na kasi musuro mabbattu matotta e. Ko subui. Idi na nak maju mabbang, idi na maju mabbang. Supaya magi, iyaro ko subui antara meloki matinro sibawa massempajang. Iya ko pabbangnge de tu na makanjang kali. Tapi makanya syukuruki ko engka tu matotta melo mabbang. Iya. Tapi satu jang ke masigi de sisa gaga tau melo mabbang, sisoro-soro tau. De naisseng makkada ipalampeki matu allommu tu, ko tuli mabbang ko lino. Pada jerapae. Syukuruki di Puang. Alhamdulillah. Mudah-mudahan gara-gara iya tubatta Puang, itu yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Nadapini pabang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda makkunrai, ai de paje baja tu, iya tu lore, la tu itu tette tellu wattunna. Biasa ki makkoro, Bunda? Oh, Besti. Biasa ki makkoro? Ah, jujur ki, jujur ki aja tu subuh-subuh. Celaka. Jangan sampai kita termasuk orang yang celaka, Bunda. Apalagi ko lona ki bottingnge bia, iya na iya, ko ini, ko ini makkunrai iya. Iya. Tidak magas-gas. Mampir pattasi na maloppo saddanna knalpotna pake. Tidak, saringannya. Masya Allah. Iya. Jadi tabe Bundai, banyak perempuan yang lalai dalam sholatnya, tabe mapparingerrang Bunda, banyak perempuan yang lalai dalam sholatnya karena menghadiri pernikahan. Magi na makkoro, Ustaz, tette 10 napake manenni skincare-na. Napake manenni bulu mata tattongkanna. Iya ni. Iya ko losiki majenne, wai lollo mana si badae, na bedda maka soli. Inra topa. Engka tu kelonna tu. Melo tona sama bello na bedda na inrammi. Ini, ini, ini. Ai, lisu pi bolae, bubar pi bottingnge. Bubar pi bottingnge, tette 2 meni. Lettu yokko bolana setengah tellu nampa massempajang loro, tabe, tabe. Moni radio tette 3 lewat 10 menit nasake. Assarasi? Tania assarae masiga, Besti. Idi setengah menit tellu tu massempajang loro. Tabe, tabe, Bunda. Jangan sampai kita termasuk yang dikatakan oleh Allah. Makanya jalan satu-satunya adalah Ibu, beristighfar kepada Allah, bertobat kepada Allah. Iya. Tabe Bunda, matu iya ko motoki massempajang tengnga benni, biasa maneng moki moto tengnga benni, Bunda? Alhamdulillah. Motoki maga? Teme? More. Ya motoki more. Iya ko motoki massempajang tahajud, Bunda, iya ko moto naki teme tabe, Bunda, de tabe pade. De na yang manenna to matinroi teddu ko Puang Allah Taala melalui kencing, Pak. Were itu temewe, Pak. Tabe he. Were itu temewe. De na yang manenna to matinroi diberikan nikmat oleh Allah. Ya. Makanya ya ko natoddiki Puang Allah Taala rata-rata tette 1, tette 2, tette 3 dia kan ko pake. Artinya apa? Alarm nalengi Puang Allah Taala makkeda, "He, he, he, he. Otoki. Otoko massempajanna." Makkeda Puang Allah Taala, "Otoko massempajang tahajud." Natedduki Puang Allah Taala. De apa je idi. Biasa ki moto teme, wih, de natabbuka mata itu teme mato. Kamasa ka? Apalagi wese wilaleng kamara, lupa bawami dari kasoro loko. De ka. Iya ko moto naki teme, Bunda, tabe he, iya ko weddingi mala naki wai jenne. Lalu kemudian sebelum sholat tahajud, laksanakan sholat sunnah tau. Usalli sunnata taubah rakaataini lillahi. Ustaz, de na yapala bahasa Arab, na wedding pa bahasa Indonesia, tapa bahasa Indonesia. Weddigai pa bahasa Ogi, Ustaz, tapa bahasa Ogi. Eh, Puang, mannia ka massempajang to baru rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama, Bunda, bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Tapala maneng mo kapang Al-Kafirun? Ya ko de tapalai, Qul ya ayyuhal kafirun. Pada-pada mo itu silampe-lampe mo. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo lettu. Oto tu sikalu-kalu tu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما. Makanya de namelo lettu-lettu. De naulle samessi lakum. Jadi hati-hati ko tabaca itu surah Al-Kafirun. Yang kedua, di rakaat kedua makkeda tu panritata, baca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Setelah itu, ruku, sujud, memberi salam sebelum melaksanakan sholat tahajud. Okko ini, Bunda. Mohon angkat tangan kita kepada Allah. Semua dosa kita mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Illau maddampengeng manengi sininna dosana lanro aleta okko Puang Allah Ta'ala. Bangun di tengah malam, menangis di hadapan Allah, ya Allah. Addampengengngi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Iyana kasi limakku kasi Puang, biasa kasi lo darae de nangka namattana kaluku, nabicca kaluku rewa, Puang. Biasa ki? Biasa ki, Puang? Tapappisau, Puang, tapappisau. Biasa ki lo darae, Pak, de nangka to mattana lo, ka itu libicca lo karewa. De nangka to mattana kaluku, itu libicca-biccang kaluku ri. Ustaz, anunna keluarga tania anutta. Ustaz, daripada banyak bawang tania anutta. Taro bawang ni. Makasih. Pokoknya makkeda anre gurutta tania anummu aja malai dosa loppo. Iya. Sininna dosana lanro aleta matatta, Bunda. Illau dampeng ko Puang Allah Ta'ala, eh, Puang, addampeng kasi dosana kasi mataku. Addampeng kasi dosana kasi timukku kasi Puang ewe. Biasa kasi tu nacerita jana kasi te, Puang. Addampengi kasi Yesus, matega maka kasi Puang, na de taddampeng kasi Puang, rogi ka tu. Udangi Puang Allah Ta'ala makkoro, Pak. Iya, makanya biasa nabaca Puang, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal," eh, Puang, addampeng kasi dosaku tu. Ya, ko de mo addampeng kasi Puang, weh, rogi ka tu. Iya, saya akan termasuk orang yang merugi di sisimu, ya Allah. Taddampeng kasi Puang. Kita sampaikan kepada Allah seperti itu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, yang pertama adalah panggilan, semua aktivitas dunia kita, kita tinggalkan. Yang kedua, panggilan Allah adalah panggilan haji. Iya tu tolle Makkah to yobbi mi ko Puang Allah Ta'ala, namu mega duita ko de nobbiki. De to to haji. Makai ke silessureng selletta, Pak, eh. Engka muto kapang okkoe, 300 juta nawaja. Haji Puroda. Iya. De nalettu. Okko mi Jakarta, pelisuang ka to lettu mi okko Jeddah, Pak. Masya Allah. Iya, ko meloki mabbicara dui, Pak, haji ni. Tapi ternyata tidak. Kenapa? Belum dipanggil oleh Allah. Iya tu tolle Mekah adalah panggilannya Allah. Namu de gaga duita, Pak, ya ko nobbini Puang Allah Ta'ala lo toki Mekah. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekah? Meloki. Meloki, Bu. Sebelum tidur baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah, dua surah, Bunda. Surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah, dua surah ini kita baca sebelum tidur, istiqamah. Sitaung mi tabaca, Bunda Besti, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Ustaz, purani baca sitaung, Ustaz, depa je nobbi-obbiki Puang Allah Ta'ala. Tambai siddi surah, Bunda. Surah aga, Ustaz? Surah tanah. Namu jadi ibaca tu ko surah tanah, Ustaz, tabehe. Intinya, siapa yang membaca surah Ar-Rahman, siapa yang membaca surah Al-Waqiah, takut tenang yang ko pakai. Oke. Surah Al-Waqiah adalah, insya Allah, Soal rezeki, Allah akan luaskan rezeki kita. Allah akan memberikan rezeki. Intinya, ya ko pura tabaca millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, napaguru kita panritata, setiap di sujud terakhir ta, Pak Ibu, aja takkai ulutta sebelum berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Istiqamah ki saja, Bunda, mohon ini di sujud terakhir ta, insyaallah. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum palejja ajena okko Madinah makkutoparo okko Makkah. Alhamdulillah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ahi, de naje yulle makkapalai, Ustaz. Wedding gai pabbahasa Indonesia, wedding. Ustaz, wedding gai pabbahasa Ogi, wedding. Iya ko sujud naki terakhir, karaki, "Eh, Puang, talenga kasi dalle, Puang." Agaro? Oh, nasuro naki paja. Angkani alarm. Iya. Makanya jadi penceramah, Pak, harus sensitif, Pak. Ya ko mega na oni-oni, pappisauni. Yo bini kapang ko benena Pung Ajita yang kada kinruki je tu lao, tangga bene jadi pamudisui. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi tabehe. Panggilan yang kedua adalah panggilan, dan panggilan yang ketiga adalah panggilan kematian. Ternyata kematian itu adalah panggilannya Allah. Iya, ko napojini Puang Allah Ta'ala tanna, insyaallah, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju makkutoparo, de nawedding pamundur, Pak Ibu sidang jemaah. Makko ini anata. Iya. Almarhumah Syifatun Najwa, insyaallah. Beliau malam ini di alam kuburnya tersenyum bahagia, nasaba engka siki millau doangengngi, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makkedai alena anata Syifatun Najwa, "Malaikat, mapa je nakua je terranna je kiburuku e, tatamba je luanna je kiburuku e?" Apa kata malaikat? "Na Najwa, tomatoatta na. Naillau doangengngi, napasipulung-pulungengngi tau, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah memberikan cahaya penerang, tambahan penerang di alam kuburmu." Apa kata Ananda Najwa? "Terima kasih banyak, Bu. Terima kasih banyak, Bu." Iya. Yang tersirat dari anak kita pada malam ini, maka, sebelum engkau meninggal dunia, pigau memang itu pura naparentangi Puang Allah Ta'ala. Ini yang tersirat dari beliau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, iya natajangi alena to mateta, Pak Ibu, tania untuk alena almarhum Ananda Najwa, tapi untuk idi maneng, Pak. Keluarga yang sudah meninggal, orang tua kita yang sudah meninggal. Yang kedua yang beliau tunggu adalah passidekkata. Makanya, puasa Juma'i, yarega loki massempajang, biasa kitu loko panitia, loko Pu Imang, tapi Pu Imang, tabacakangi Fatihah untuk almarhum, almarhumah, ibu, anak, bapak saya. Iya. Nasaba magi, setiap passidekkata itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, setiap kita bersedekah untuk nama almarhum, almarhumah, maka di setiap itu pula Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya tabehe, Pak Ibu, to mateta aja ki kasinang kata sikikang. Iya. Selalu kita bersedekahkan untuk, niatkan untuk beliau, insya Allah sampai. Rio pagaha, rio pagaha to matoae, rio pagaha, rio pagaha to mateta, Pak Ibu, almarhum, almarhumah, anak-anak kita yang sudah duluan dipanggil oleh Allah. Ketika kita bersedekah atas nama beliau, orang tua kita, keluarga kita, masya Allah, rio pagaha oko alam kuburna. Makkeda, "We, keluargaku, ambo, terima kasih banyak, tello doang makkotoparo tassidekkanga." Inilah yang menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih memberikan penerangan yang sangat luar biasa dalam alam kuburku. Mudah-mudahan, insya Allah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kita semua ini engka ki okko ritu sebelum menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajin untuk berdoa, rajin untuk bersedekah untuk almarhum dan almarhumah kita. Amin ya rabbal. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakapakkomita, aja nakumakkutana makkeda tambai piga to de. Yang jelas melo nappaja pake. Ya, melo nappaja. Tabe Pak Lukman. Terima kasih banyak sudah mengundang kami. Intinya tabe Pak, untuk saudara kami Pak Lukman, kembali saya ingatkan ke satu ayat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah. Mohon pertolonganlah kepada Allah dengan sabar, sabaraki. Insya Allah, barang siapa orang tua yang ditinggalkan lebih duluan, lebih awal dari anaknya, lalu kemudian orang tuanya bersabar, Allah akan memberikan rumah, membangunkan rumah khusus di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Ustaz, macca kotu, mampo makotu. Inilah yang dijanjikan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ini orang tua yang diuji karena kematian anak kita di dunia. Ini semua adalah ujian yang sangat luar biasa. Apatah lagi lo kuriarina sila surat tae keluarga ta Pak Lukmange, ujian yang sangat luar biasa. Labani kasi bainena, diuji lagi lewat anaknya. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Weh, betul-betul hambaku ini sabar menghadapi ujianku," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Weh, Pak Lukman, surga tawamu," kata Allah. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni ro wala siparangarang Bapak Ibu, mudah-mudahan insyaallah napabarakkai Puang Allah Ta'ala tuda-tudatta iwenniwe. Amin, amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kami amanahkan kepada Pak Kiai untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila arwah almarhumah Sifatun Najwa. Mudah-mudahan almarhumah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni atas segala dosa-dosanya, dimaafkan atas segala kesalahan-kesalahannya. Mudah-mudahan almarhumah mendapatkan tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu suruga pammasena. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Irhamna laha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana innaka antal ghafurur rahim warhamna fa innaka antal khairur rahimin. Allahumma ja'al hazihi jam'an mubarakan wa tafarruqan ba'da tafarruqan ma'suman ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya Allah. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wati ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Walhamdulillahi rabbil alamin.